Kardom. Kachinghon Biswanath Karbi Live kelang akorte ingjir atum aphan neli ahin pen pini itum kopai keme Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethangnei lun ketok lapen lamarjan kabonda abangphu akehai Membor Terang aphan nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen nangkepachiniji aphan masapso apor nelitum alangphan nangkachetong aphan vang-iklo. Lasi alangli ahin pen chihut chiputpe aphrang nelitum kapanong pido, Karbi apoho pen alangliphan nelitum karcho ponji aphan non nelitum sik pilo. Kardom. Kardom. Kachinghon Biswanath Karbi Live kelang akorte ingjir atum aphan itum kopai keme ilitum athengno non lake Membor Terang akehai, alangli ke Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethangnei lun tomo ketok asonsi abangphu, kongrup sarpi sarpo aklimang phar atum ta alangli men arjulongbom, kachini atum ta dolo, lapen kachini atum ta dokok tahai lang mene. Lasi pini ilitum kopai keme alangli ta akam jam dopik, ilitum athengno apor nangchipi ponthek apot alangliphan Biswanath Karbi Live ahin pen suri suri kardom pi ajir-iklo. Kardom Terang song. Kardom. Nangliphan neli ethe thini nangkarju lapulo. Nangli lun nangli lam atok ano sarpi sarpo atum ta arju-ikpik. Nangli ketok alun lo pulote monit atum komantusi karjulongji ma pu chonghong throng atum dopik lang. Lasi Biswanath Karbi Live kelang akorte ingjir atum aphan nangliphan kepachini kangtung lapulo. Nangli kai along lun kasonse cheng alun nangli chepachiniji ma, Terang song kai? Kurvangthu, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang abangphu do-an lapen nangtum hadak Biswanath Karbi Live pen kevang laso abutung aphan kadokave aphan ta neli ahin pen ning aklong kardom pi pasang-iklo, kardom. Ahoklo, neli kai along lun ketok cheng abangke Hemtunpi pu alamarjan along lapu Langroi pu labangso alun lo, lasi ilitum kachinghon ingjir lunsepi Mirmili Rongpipi si pilunlo, lapen laso alun penang charlidunlo. Pen bangso pen aphi ilitum kachinghon akorte Sar Prem Terang, alangliphan ta ijir alun pilun chenglo aphrangsi la Papuchit Amir apu nang. Papuchit Amir apu nang, nang sengve thirthe arta lang, Nempuchit Amir sintu nang, ingvaiji plipli pijo a. Bangso alun pen pidet pen aphi ke ke-ong nai, ke-ongdung alun ke itum kachinghon akorte Prem Sing Terang si dunlonglo. Lapen Nitu Timungpi Prem lo, la kosonsi teneji nangphan kanghon la tolo. Pen Akangsa Inghipi alangliphan ta ijir alun pilunlo. Ijir jelo jirnilo. Setame alangli kethang-iklong abangke la Nesami Panimso Langnon Jo. Nesami Panimso Langnon jong sengkan 17 arta lang. Somindar kengkam chejor chenglang pu-an kelang me abolo. Lapu rongso chenganglong, hapu malong khon pamon, lapu domin baranglong, hapu malong singhason. Inglong longjon langroi langsun theklong pen sengthur pho. Votek voso saru manu an kangja langme-o. Alun abang pangrup-et pen kaprek kaprek aphan kipi lapu lapen pen pharo isi jir pharo isi selo. Ahoklo Terang song kai. Nangli lun ke rat atum komantusi karjulongji ma pu. Nangli ketok alun bang chonghong phrong atum do. Seta prai abangphu bangphi atum do, alangli la-an alun ketok kejume pen alangli lun le ma pu inut banghini atum chethan jo atum do. Lasi nangli lun ketokpiklo, seta nangli kelunji abang ning hanghedet lapu ma? Nangli rat aphan than pachiniji ma? Kelun ning hanghedet pu abang kalilo. Isi alam abangke tangka maha ahin abang dokok titi. Isi alun kabondaiji aphan venai seta 20,000 son damji titi. Anke ahokpet abangke chethan dak nemu. Kalang, kalang. Dihin anat neli along ke-ong-o kalidet. Chorengchit. Chorengchit. Amatsi la-an nang un-edet lo. Kalang, kalang. Ning kehang-olo. Pen aphrang neli risomar ko neli lun kelun pen loksi neli men kachethang-ilo. Membor Terang kachethang. Kalang lo. Di, aphi an ke tokver lo, amatsi la Lam arjan pide atum alongsi pidun relo. Pidun relo. Tangte Terang Song akai nangli Karbi lam arjan ta sonse. Nelitum kachini ateng pulote. Lapen rat atum ta chini, nangli lam arjan ta sonse lo pu, nangli lam arjan kasonse cheng alam arjan kolo nangli rat aphan than pachini ma? Hemtunpi lahelo. Hemtunpi. Pen adunthu abangke Sining Amanai. Sining Amanai. Lapen ako dothulang ma? La non Prabin pen laso kashooting thuji alun a-film abangke non Prabin abang klangpo he. Si laso alam arjan abangke Malomso Akanghon. Malomso Akanghon. Non kethur ove kimi atum, lun kelun aning kehang atum dopik, asi jumesen jumesen abangphu bangphi ta dopik. Lasi halahoi abangphu bangphi aphan kangthur ponji nangli ning hang ma lapen nangli longvang pen jongsi lun nangli ketoktang, nangli kasonsetang alunjir, ate-ot kepitang alunjir sitame non kethurmi ove kimi atum aphanta nangli lahoi nangli ahin pen kacherak pacheto dunji aphan nangli ning hang ma, nangli rat athengno pachiniji ma? Kurvangthu, labang kenangsot lo nangli nangkarju. Non kethurmi ove kimi atum, riso ejang atum, lun kelun thek ang saide pusi neli puji. Kalang, kalang. Sitame hala kachetok thekthe atum ta do. Kalang lo, hala. Halabangso apharman aphan abangke neli kaita ning hang, lun ketokpi kasonseji aphan. Athe neli kethek ahormu neli chomsi ponpe. Kalang, kalang, hala. Neli la korte ingjir atum aphan chotekangsi ning hang. Athe isi alam abangke lun ketok apor dam o amatsi non ta nangchoningri atum do he. Kalang. Seta hala ketok apor chelongle pen amatsi penang alunsepo lunsepi atum ke aning nang-oi hoi hai ta doji. Kalang, kalang. Seta labang ning oi nangne apor alam dokok titi. Kalang. Ke nuvet arleng si pirthe kechepedor mati. Kalang, kalang. Amatsi hala keklemdun ta ason do-ut durut lo jo. Kalang, kalang. Amatsi apor avedet titi. Sab neli pi aji. Pi aji. Neli lo matha. Choro parlo, Terang Song akai. Lasi mo nangliphan nangkahumri joikeji aphan Biswanath Karbi Live kelang akorte ingjir lapen non kethurmi ove kimi atum sitame nangli hem kevang thekji aphan nangli rat athengno chepachini ma nang? Kenangsot lo, neli mahang kethek ke Long-epi. Long-epi. Sitame kethe dingdam ke Rohong Angbong si the dingdamlo. Karbi Recho Arong. Karbi Recho Arong. Lapen non neli chor rup chiridet pen aphi abangke Doloni Teron Arong. Doloni Teron Arong. Non abangke Kro Arong. Lo he arong, hala Kro Arong. Arong. Chethak dak ma he, chethak dak, non Kro Arong. Sala Doloni pen alang he ex chairman pen non dobom ke MP pen MAC dorapet. Horen Sing Bey. Horen Sing Bey pu arong le vanglo tangte chinipo. Biswanath Karbi Live kelang akorte ingjir atum aphan nangli kopipit nangli ning aklong pen nangli kipuji nangli ning hang ma? Non kethurmi ove kimi atum aphan. Kenangsot lo, Biswanath Karbi Live along neli pen an langdundunlo laha nangtum a-channel hedi. Laso a-channel abang angsong dam-olo. Athe kelang atum ong-o. Kalang. Lapen akaheno alam paklangkledet mati dak ya. Kalang. Ahok ahok alam si paklangji. Kalang. Lasi la Biswanath Karbi Live kelang akorte ingjir atum anta la kelang kachetudunji aphan abangke chetudun paji pu neli ningthe. Kalang. Lapen nangtum la ahok tame antok ano ko akenangsot amonit atum aphan bang kahumri ri amonit aphan kahumri dam nangtum bangso bang ardi chepipik. Lapen apor chepipik. Laso apotsi neli ahin pen abangke ning aklong pen ning kangsam Biswanath Karbi Live aphan abangke ning aklong pen ning sam-o. Kurvangthu. Lasi nangliphan sitame nelitum Biswanath Karbi Live abitung pen sitame nangliphan suri suri akardom pi pajirlo. Nangli la-an akam ke-ong athe nangli ke rat klemsai abang pinak. Athe nangli inut Karbi Cultural Society along ta nangli dun maiphu, lapen Nijang Karbi Kurpho Amei along ta nangli kongchunbang, lapen sitame Hanlokrok Alems along ta nangli chairman pu nelitum chini. Lasi la-an asai ke-ong pen nelitum Biswanath Karbi Live abitung along Society along ta do. Nangli la-an apor nangchepidun thek apot nangliphan suri suri akardom pi pajirlo, lasi la-an si ingtonikoklo. Kardom. Kardom. Kardom.